Karena itu egonyo gitu ah. Ndak ado urang ka maajanyo lai deh. Mangko baraja tu ka dapek jo sabalumnyo jadi pangulu gitu ah. Itu makasih, Pak. Tapi kalau ado datuak, kalau datuak-datuak ko wajib baraja agamo. Ah, betul tu ah. Datuak-datuak ko wajibnyo memiliki guru. Ah, jadi ya kito bararap, untuang-untuang datuak-datuak nan tingga kini ko, lah mulai sadarnyo dengan carito mak datuak kito Sutan Pamenan tadi tu. Memang iyo harus pangulu bana kito yang bergerak lai gitu ah. Karena inyo punyo hak dan wewenang di kaumnyo kan. Ah, buanglah, kecek ka datuak-datuak tu dah, Os. Ah, buanglah ego-ego Balando tu lai. Marik mantam tanah. Insya Allah lah sampai. Tapi, insya Allah. Kayak itu lo, Antoro Joyo. Di Ranah Minang tu kebanyakannyo kini mancaliak ndak maikuti aturan untuk pangangkatan pangulu itu tu. Biasa pun dah tadi, aturan tu Pajero tak ada. Iyo, betul itu. Dek nyo de lai bapitih. Nah, itu. Ah, inyo bakandak pulo. Padahal kandaknyo tu untuk maambiak di mungko namonyo datuaknyo. Iyo. Betul. Ah, jadi beko tu alah bangkik tu datuak ko malenceng karajo basalah lo datuak. Ni bangkik tu inyo. Kan inyo nan bangkik, nak diangkek dulu lah. Betul. Tabang ka rantau deh, ya. Insya Allah sampai, insya Allah sampai Pak Anto Joyo, karano kanduang Pak Indra Harsa, nyo lah duduak di Sirah Nabawi tu, ah. Jadi, di ma Indra Harsa ni? Di Ka'bah. Iyo, ko lah di sirot, alah di Sirotol Mustaqim, sirot Nabawi bana mah. Kadang-kadang. Jadi, Pak Saiful, ya.